Siz daha nasılsınız? En son yapmıştım ki ben. İlk aldığım otobüs cam kenarıydı. Daha güzel çekim yaparak giderim diyordum size. Ama şu an son dakika aldığım için birazcık arkalarda yer bulabildim. Hayırlısı diyeceğim artık. Vardır bunda da bir hayır. Bir de sizlerden bir tavsiye almak istiyorum. İlmimizi arttırmak için birlikte hareket edebileceğimiz, birbirimizi destekleyerek ilerleyebileceğimiz bir program oluşturmak istiyorum. Ama nasıl bir şey yapacağım? Bir de birazcık istikrarsızım bu konuda önceki yaptıklarımızı düşününce. Faydalı şeyler de üretmek istiyorum. Bu günlük hayatımı paylaşmamın dışında. O yüzden her türlü tavsiyenize açığım elimden geldiğince. Sizin fikirlerinize önem verip uygulamaya çalışırız. O yüzden benimle paylaşmaktan lütfen çekinmeyin. Şimdi ben gideyim. Otobüsüm gelecek. Görüşürüz. Siz videoya devam edeceksiniz. Ben de kameraya geleceğim. Tamam mı? Tamam. Şimdi bana. Tamam. Tamam mı? Tamam. Niye boyadın masalı? Çarp. Bir de diyor ki boyamadım. Babamın telefonun ekranı çıkıyor biliyor musun? Nerede kalıyorlar? Abla bu daha çok açılıyordu. Su ısıtabilir misin benim için? Isıtıcıdan. Çarpın. Aç. Ben silikondan yapılıyor sanıyorum. Elektriğin bölümündeki gibi olmasın ama. Kibrit şey var mı? Kürdan. Allah Allah. Ne yapacaksın? Şey çekil yapacağım. Tamam, affedin. Ödül bekledim ama mesela bir Nobel ödülü falan verecekler. Tamam. Burayı kontrol edeyim öncelikle. Tamam mı? Sonra bir etkinliğe geçelim. Ay şırıcı.
mu? İnşallah geçenki gibi olmaz. Geçenki gibi Doğru. olursa ağlarım. Kaç yıldız istiyorsun? 3. 1, 2. 3. Şimdi buraya mı geçtik? 8 tane varmış. Evet. Buraya 8 yazabilir misin? Nasıl? Şöyle mi? 8 nasıl yazıyorduk? Böyle. Böyle mi? 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, buraya da 6 yazacağız. Alamam. 6. Hı hı. Gayet Şimdi güzel. bu Bu hangi sebze? bu Say havuçları. Bunları ister misin? yok. Kaç? 1. Bitti öğretmenim. Geceliğin de çok güzelmiş. Evet. Spiderman. Ve Doğru mu yaptın? doğru. Emin misin? Uberi yengim mor. Çiçeğin koparma yerinde mor. Daha bir de. Markete gitmiştim. Ondan sonra da markete gidip ben diyorum evde çiğ köfte aldım. Dedim. Hani Bir daha. hayır. Lütfen. Bir kerecik. Böyle. Bir daha. Bir daha.